Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Bene wacu dusangiye ukwemera muri Yezu Kristu, ndabaramukije mu izina rya Yezu Kristu. Nitugire Kristu. Tugiye gusabikanya ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya mu gitabo c'amazaburi. Tugeze ku izaburi y'101. Tuzirikana kuva ku karongo ka mbere kugeza ku karongo k'umunani. Ijambo ry'umutwe twisunga riravuga ngo uwigira inama yo kugendera ubutungane. Ni izaburi ya Dawudi. Ngira ndirimbe ubuntu n'ingingo, ni wewe Mukama ngira ncurarangire. Nzogendera ubwitonzi mu nzira itunganye, none uzoza kundamutsa ryari? Nzogendera mu butungane bw'umutima wanje, imbere mu nzu iwanje. Nta kintu c'ububisha nzogumiza imbere y'amaso yanje. Ingiro y'abahuvyi ndayanka, ntizonyizizira. Sinzokwigera ngira umutima ugoramye, nta kibi nzokwigera nkora. Uwudodobereza umubanyi mu mpisho ndamuzibya. Uwurabana akagayebe n'uwufise umutima wirata sindabihanganira. Amaso yanje ndayamiza kubizigirwa bari mu gihugu, kugira ngo bagumane nanje. Uwugendera mu nzira itunganye niwe azonkorera. Uwukorana uburyarya ntazoba mu nzu yanje. Uwuvuga ibinyoma ntazoragama mu maso yanje. Imisi yose mu gitondo nama ntuza ababisha bose bari mu gihugu, ngo nkure mu gisagara c'Umukama ingozi z'ikibi zose. Bene wacu muri Kristu Yezu, iri ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Haleluya, amen. Abana b'Imana, ijambo ry'umutwe tugiye kwisunga muri iyi zaburi rivuga ngo uwigira inama yo kugendera ubutungane. Umuntu yigira inama yo kugendera ubutungane. Hariho umuntu yigira inama yo kugendera mu kibi. Hari umuntu yahora agendera mu kibi, yarigiriye inama yo kugendera mu bibi, mugabo nyuma akavuga ati apo ubu ndayigiriye inama, ndahevye ibibi nahora ngenderamo. Rero ni ikiza buri tubwira uwigira inama yo kugendera ubutungane. Natwe twipfuze rero kuwigira inama zo kugendera ubutungane. Akarongo ka mbere kavuga ngo ni izaburi ya Dawudi. Iyi rero ni izaburi ya Dawudi. Ngira ndirimbe ubuntu n'ingingo, ni wewe Mukama ngira ncurarangire. Dawudi aravuga ngo agirira ririmbe, mbese muri we yumva umunezero, yumva amahoro, ngo agira ririmba. Ariko ngo arabwira Imana ngo Mukama, ngo ni wewe ngira ndirimbire, ni wewe ngira ncurarangire, ni wewe ngira mvugirize inanga. Haleluya, amen. Mbega twebwe tubikora kangahe kugira natwe dufate umwanya tucurarangire Imana canke turirimbire Imana? Akarongo ka kabiri karavuga ngo nzogendera ubwitonzi mu nzira itunganye, none uzoza kundamutsa ryari? Haleluya, amen. Ariko bana b'Imana, burya rero icyo Imana ni nziza cyane. Kubera Imana, iyo wumva wo yisanzuye ku Mana, uba wumva umaze imisi. Jenyene hahera igihe nka mbega Yezu yarampevye ko ntaherutse kubona Yezu. Ese Bikira Mariya yarampevye? nkatangura kuzasenga
hazarabwira Imana, Mana none ko urungika Bikira Mariya akaza kuntemberera, none ntawe mperutse kubona, mbega menga nihebuye, umenga mwarampevye. Rero kandi iyo nyene natanguye kuza numva nyene kumenga Imana yampevye, kumenga ntibaherutse kuza kundaba, haragera igihe nkabona ko hari ibintu bidasanzwe, ndi kubona ko bari kumwe nanje. Rero ni Dawudi abinyirukije, iyo umwana n'Imana, iyo wamaze kwikundira Imana, niyo wowe uri kurasenga cyangwa kumva muri wowe haraje mw'ibintu byo kumva ati ubu ngira ngende mu cyumba cy'amasengesho, ubu ngira ngende ku rusengero, nicare mu rusengero nsenge, ubu urumva rero Dawudi we waravuga ngo nzogendera ubwitonzi mu nzira itunganye. Ariko aracuraranga mu mujya w'inangaga, none uzoza kundamutsa ryari. Ariko aracuraranga atereta Imana, haleluya, atereta Imana ati none uzoza kundamutsa ryari. Na Dawudi yarakumbuye Imana, yarakumbuye kumva ijwi ry'Imana. Murazi ko hariho n'igihe Dawudi yakora amafuti, Imana ikanarakara ntinamuganiriza, ahubwo Imana ikamutuma kwa bahanuzi ikanamubwira ati genda mumubwire ko yankoreye amakosa yambabaje. Ariko Dawudi nawe yarazi ukuntu abanye n'Imana muri iki gihe, ngo none uzoza kundamutsa ryari. Nzogendera mu butungane bw'umutima wanje imbere mu nzu iwanje. Wazogendera mu butungane bw'umutima wiwe, ngo imbere mu nzu kwa Dawudi, mu nzu yiwe, iki kizu turimo, ngo n'umutima wiwe no mu mutima wiwe. Mbese umuntu arimo babiri, uri imbere n'uri inyuma. Mbese byose rero yabihaye Imana ko azogendera mu butungane bw'Imana. Gatatu, nta kintu cy'ububisha nzogumiza imbere y'amaso yanje. Ngo nta kintu cy'ububisha Dawudi azogumiza imbere y'amaso yiwe. Mu nzi we nta bubisha ashaka kubandanya akora, nta bubisha, yarasohoye ububisha. Urumva twatangwe tubona uwigira inama yo kugendera ubutungane. Rero we yarigiriye inama yo kugendera ubutungane, bya bindi byaba abagore baburiya na bya bindi yahora akora by'amafuti, yarabwihoreye, yarabonye urukundo rw'Imana, yarahisemo kwiyegurira Imana. Niyo mpamvu aguma acuraranga ashima Imana, naho yakora amakosa yaca bugufi akishonzesha, agasenga, agasaba imbabazi Imana. None twebwe turakocumura aho kugira duce bugufi imbere y'Imana dusabe n'imbabazi, turararika amazosi nk'uko umenga ni twebwe tugabise. Imana yo mwijuru idutabare cyane. Nzogumiza imbere y'amaso yanje, nta kintu cy'ububisha nzogumiza imbere y'amaso yanje. Ingiro y'abahubyi ndayanka, ntizonyizizira. Ingiro y'abahubyi babandi babahubyi bononera abandi, bahemukira abandi, bahemukira abo babyaye, bahemukira bababyaye. Ibyo Dawudi ntabishaka, ibyo Dawudi yarabyanse, agomba kugendera mu butungane bw'Imana. Turabandanya. Kane, sinzokwigera ngira umutima ugoramye, nta kibi nzokwigera nkora. Bana b'Imana, urumva iyi nanga ariko aracurarangira Imana kweri. Imana iriko iramuraba, mwumva Imana itanezerwa cyane. Niyo mpamvu iyo waterese Imana neza, uzubona utuntu twa surprise Imana ikugirira, ukibaza jari Imana inkorera ibintu nkumva biri kundenga, mbwa nanje nahindukiza inyuma nkavuga cyagiye naranezereje Imana. Kumbe Imana uyinezereze nayo irakunezereza. Niko kuri bana b'Imana, niko kuri. Nawe waba uri umukene, ukaba uri muri babandi
isi ibona nk'abanyagupfa, ariko Imana ikubonamo ubwizigigwa. Imana ntiburayica ngo gutabare, wewe ikomerere ku Mana gusa. Witandukanye na babandi bagendera mu kibi, witandukanye n'aba Dawudi ariko aritandukanya nabo. Gatanu avuga ngo uwudodobereza umubanyi mu mpisho ndamuzibya. Ngudodobereza umubanyi mu mpisho aramuzibya. Dawudi yari umutware, babandi baza nagize bwakeye mutware, nagize bwakeye mutware. Mutware rero burya urabona burya Zipora hajya ahantu twari tuhasangiye, ariko nashaka uhangarurire canke hajya ahantu burya byagenze gutya, none nyakubahwa mutware raba ukuntu wobingenzereza, umpindurira urukaratasi hanyegukire habi wanje. Rega mutware, naho waba wamuzaniye ikibido k'isongo, Dawudi yarakuzibya. Siwe avyivugiye, siwe ariko arabibwira Imana. Rero nawe igakubwira Imana ko uzokuzanira igiturire ariko ararenganya mugenzi we, muzibye. Ntutore n'umwanda n'ibintu bipfuye, ntujye umuhero, ntujye amahera y'ubupfu, ntujye iyo mpene y'abandi, ntujye iyo nka kubera itongo ry'abandi bagira abanyagi. Oya, mera nka Dawudi. Dawudi ni wabivuze, uwudodobereza umubanyi mu mpisho ndamuzibye. Umuntu agiye kudodobereza umubanyi mu mpisho, azaniye udufaranga Dawudi aramuzibya. Dawudi ntatora ibintu by'ubujyajya. Urabana akagaye bene ufise umutima w'Imana, nkozi z'ikibi nizo guhanwa. Ntuzoza urakora amakosa wibaza hanyuma baguhana ngo ndarenganijwe. Abandi iti wakoze amakosa ni itegeko kuhanwa. Umuntu akoze ikosa ya by'ukuri akajanwa muri gereza, Imana irabiryohererwa, kuko Imana irashima ko inkozi z'ikibi bazihana, n'izindi nkozi z'ikibi zikabona akarorero zikareka gukora ikibi. Rero Dawudi yarabyishimiye, agenda kubyirata imbere y'Imana ko icyo gikorwa cyo gukura inkozi z'ikibi mu gisagara gishoboye kandi agikora neza, ko adakeneye inkozi y'ikibi mu gisagara cy'Imana. Bana b'Imana rero, Zaburi je numva irankoze ku mutima. Nukuri Dawudi yarakoze kutubwira ingene dukwiye gutereka Imana, ingene dukwiye kuja imbere y'Imana, ibyo dukwiye gusaba Imana, ingene dukwiye kuba intungane imbere y'Imana, gutyo Imana nayo ikatwongeza ingufu n'inkomezi zo gukora ibiyinezereza. Haleluya, amen. Ndakwipfuriza rero kugendera aya majambo twumvise Dawudi nawe yagendeye, natwe tuyagendere kugira tunywane n'Imana. Haleluya, amen. Bana b'Imana rero, tugejeje nga muze mugire weekend nziza, mukama Imana bahezagire cyane, naho mundwiza. Izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Turagusenga Yesu, turakuninahaza.